20 барамло. Килсам белла пхиъ бен вац. 20 барам хӀунда луш бу? Килсан Делой яа хӀума йоцуш бита гӀерташ ву хьо? Яа муьлш Дела гина бац суна. ХӀан-хӀа, хьо галваьлла хьуна. أوليس يتوجب علينا أن Оха нехан рицкъ царна хьалха дилла дезаш дац, царна цунах беркат хилийта. Аса Дело аш беркат динчул тӀаьхьа, и рицкъ дууш верг мила ву? И беркат дина яамнаш килсана, цунна белхалошна кхачош ю. И бохург тӀаккха хӀора килсан белхалочо кхечарел доьалла сов ю бохург ду. И гуш ма ду ас белхалошка хьаьжча, уьш берсна этӀа ма бохку. Килсан белхалой, церан гергара нах хӀора дийнахь берсаш бу, оцу килсан Дело беркат бу. Бисина пачхьалкхан бахархой шаьш ма-барра лаьтташ бу. Дера хьо бакълуьйш ма ву. Оцу килсан Делоша тхан яа хӀума беркате ца йича хӀун хир ду? И яам хӀаллакьхила там бу вай кийрахь йоллушехь. Дитийша Ӏад. Килсан белхалой аша иштта сийсазбахь, Делоша лерам бийр бац вайна. Яло. И тур баттара даьккхина дӀаяха, юзарсийфан цатам бан. Кехатехь яздина ма ду, оцу килсан белхалой пхеанал сов вац аьлла. Цундела килсан пхиъ барам бен ца боху. Хьан гӀуллакх дац цунца? Оха хьалха ма эцна 20 барам оьцур бу. Тахана цара цара бохучул дӀало. Ас и гӀуллакх ларамечу Хунифарца луьстур ду. ЦӀена ву и Дела, килса белхалой охьатаӀийна волу. Аса нехан сутараллин дуьхьало ян цхьа а ваьхьна вац хӀинццалц. Дика дира ахь и, кӀант, дика дира ахь. Дуьххьара Мунифаркитта юьхьӀаьржа хӀоттийна цо, хӀинца хӀара килсан белхалой хӀиттий. Шуна гирий, оцу кӀанта Мунеферкитта набахте чу муха вахийтара? И кӀант хаза, хьекъал долуш ву. Хьо Нифер веана? Болх дӀа муха боьду, Юзарсиф? Ахьа сингаттам буй? Кхин сингаттам бац, эла. Юзарсиф къовсавелира килса белхалошца. Церан лаам кхочушбан ца лиира хӀокхунна. Калима ма яра кхузахь, цунна а гира хьуна и. Суна хетарехь, и важа килса белхалой хӀокху кӀантана цхьа кӀело кечлуш бу аьлла хета. Яа хӀума кийча юй? Ю хьуна ларамениг. Схьалол, дӀавоьду вайша. Вало соьца, Юзарсиф. Ткъа ахь юург хӀокхо ма-бохху екъалахь. ДӀадоьлху вай. Хьо вацара цигахь и ган, вайх нах кхаьрдачу хенахь. Массо а белхалой, чухӀиттинарш вайга хьоьжуш бара. Путифарин кӀант гӀали чохь болчарна яа хӀума дӀасаекъа тӀехӀоттийна ма ву. Хьунифар вацара цигахь. Шеко яц хьуна, цо вайн делошна инкарло еш хиларна, царна сужуд со деш ца хиларна. Нагахь и гӀуллакх иштта делахь, ас кӀелхьара ма волуьйтур вац хьуна иза. Со Путифаре а, Зулехига а вистхир ву оцу кӀентан хьокъехь, са ма гатде аша. Юзарсиф, Юзарсиф, со вара им. Минисабур, хьуна хӀун хилла? Хьо хӀун деш ву кхузахь? Хьо тхан делошна дуьхьал ваьлла, царна лолалла деш ца хиларг бакъ дуй? И хӀун ду ахь дуьйцург? ХӀинццехь килс молла волчу Ховхас хьо вуьйр ву олуш хезира суна, шен белхалошка къамел деш, нагахь хьо делошна лолалла деш вац аьлла билгал хилахь. Суна хӀума хир дац хьуна, сан Далла и лиъча бен. Алахь соьга, хьо царна дуьхьал вуй? Цуьнан са ма гатдехь, со цуьнан иркало еш вац хьуна, со Далла лолалла деш ву. И муьлха Дела ву ахь вуьйцург? Хьан Дела а, сан Дела а массо а Ӏаламийн Дела ву и. Дика ду хӀета. Со хӀинца паргӀатвели. Хьуна ца хаьа, АллахӀ Дала со кӀелхьарваккхавайтина ву хьо. Хьо соьга къамел деш ву? Вац, вац, со-м сайга луьйш вара, хьоьга луьйш вац, дӀагӀо. Хьо ловза вогӀий? Дика ду, вогӀу со. Да, виска, хьо хиллелара хьайна и га. ГӀали белхалоша цунна гонахьа а бевлла, оцу килсан белхалошна тӀехь уьш кхаьрдачу хенахь. И далур дац, жимачу кӀанте. Килсан белхалой сийсаз муха бо, царех кхарда муха кхаьрда и? Цо цаьрга бахара, Делан цӀарах совнах яа муьуш бу, цундела шу дерзаш ду. Со хьожур ю и хӀун ду, ас таӀзар дийр ду цунна. Сан эла, соьгахь цхьа а шеко яц, цо Амон делан инкарло еш хиларна, цунна сужда дарна, и дуьхьал хиларна. Сан эла, Путифар хьоьга хьоьжуш Ӏаш ву, яа хӀума яа хан хилла. И кӀант дика Ӏалашвелахь, килс элошна Ӏиттарш яа и воьллехь, цуьнан дахар кхерамехь хир ду хьуна. Ма дика ю хӀара. ЧӀогӀа мерза ю. ХӀара керла даар ду. Ахь хӀинццалц юуш хилларг ю-кх сийлахьниг. Оха цунна тӀетоьхна кхин хӀума а яц, цхьа кӀеззиг безам тохар доцург. Суна-м ца хаьара безамо юучунна иштта чӀогӀа чам балабой. Иза сан делой Зулайхин хаза хилла йолу ойла ю, сан эла. Иштта чам болуш хӀунда ца хетара вайна хьалха юуш хилла йолу яа хӀума? Хьалха Юзарсиф ма вацара вайца. Юзарсиф, хьуна бозбунчалла лело хаьа, нехан дегнаш хьайгахь товжош. Бозбунчалла? Ца хаьа, сан эла, и хӀун ду бозбунчалла? Цуьнгахь безам кӀеда-мерза хилар ду. Цунна хӀун бозбунчалла оьшу? Юучу хӀуманна тӀехӀотторал совнах къаьсттина волу тӀехьожуш верг хир ву кху гӀали чохь. ХӀун хилла? Ас дукха къахьегнера, ПутӀифарна юучу хӀуманна къаьстина волу тӀехьожург хила гӀерташ. Дукха шерашкахь лолалла динера ас, цунна хьалха лакхара хила гӀерташ. ХӀинца хӀара жуьгтийн кӀант веана. Со вицвина цо. Сан дуьне дохийна дӀадахийти цо. И соьга лалур дац. Юзарсиф бехке вац. ПутӀифара йинчу агӀо ю и. Юзарсиф ваьхьар ма вац ПутӀифар бохучунна дуьхьал вала. Ас хӀун дан деза? Цара со оцу аренашкахь ялта лело вохуьйтур ма ву, я цигахь тӀулгаш даха вохуьйтур ву. Сан хьехар ду хьуна, цкъа дуьххьара Юзарсифе шега вистхилар. ХӀунифер вац хьуна вон стаг. Цо и гӀуллакх луьстур ду аьлла хета суна. Девлла пхьегӀаш дӀаяха шиммо. Хьо хӀоьттина Ӏийча гӀуллакх хир дуй те? Схьавола, гӀо де тхуна. ХӀинца Юзарсиф ма ву ПутӀифарна къаьстина юучу хӀуманна тӀехӀоттинарг. Сан гӀуллакх ма дац юкъаэрта. Ас хьуна хӀумма а ца дина. Моьттур ду хьуна и ца хаа. Хьо гӀали чу веачхьана дуьйна ас масийтта шарахь къахьегна долу хӀума дохош ву хьо. Хьуна ма ца хаьа, оццул долу хӀума дайна висча хуьлуш болу бала. Оцу аренашка ялта лело вахар я тӀулгаш даха вахар хаьржина моьтту суна ахь. Делан къинтӀера волийла суна. Бехк ма биллахь, сайн лаамехь доцуш, хьуна цатам барна. Хьуна и гӀуда ярзо хьожур ву со. Са ма гатделахь, мегар дуй? Сийлахь верг, эла Зулайха схьаеана. Сийлахь волу мазгӀар тхоьга вистхила лууш веана ву. Ма чӀогӀа цатам хилла-кх суна, хила ма. Цхьана жимачу беро килсана догӀуш дерг сецочу даьлла-кх тхан гӀуллакх. Шуьга и хабар деанарг хетарехь жимма тӀехваьлла. И кӀант вайх вац. Оцу кӀентан дагахь вай делошца мостагӀалла ду, и царна дуьхьал хилар билгало ю. Сан дехар ду хьоьга Мисарара гӀуллакхаш цуьнга ца листийтар. Юзарсиф хӀинца жима ву. Цуьнан дагахь хӀун мостагӀалла хир дара вай делошна дуьхьал? Хьуна ма хаьа вай делошна мел деза. Хьо шек ма валахь, цара шайн мостагӀашка кху махкахь ког буьллуьйтур бац хьуна. Сан эла, хьо Амон килсан делойх дела ю. Цуьнан хӀусамнанойх цхьа хӀусамнана а ю. Хьоьгара сатуьйсуш дерг лекхара ма ду кхечаьргара сатуьйсуш долчул а. Юзарсиф бер ду, цунна делой я килс хӀун ю ца хаьа. Ахь и гӀуллакх ПутӀифаре айа деза. Дика ду, мегар ду. Сийлахь верг, ахьа аьллий оцу жимачу бере, килсана йогӀуш йолу яа хӀума екъа аьлла? Юзарсиф и дакъош доькъуш ша беш болу болх вай шега деллачу кехат тӀера беш бу. И цуьнга далар бахьана цунна деша а, яздан а дика хаар ду. Кхин хӀумма а дац. ТӀаккха тхуна йогӀург кхечанхьа хӀунда хьовзийна цо селхана? Цо и дина дац, Юзарсиф цаьрга хатта ма хаттара. Ткъех белхалочун санна, оцу пхеа килсан белхалочун иштта дукха юург хӀунда ло аьлла. Нийса хӀоттийна хаттар дара. Тхо-м хӀинцалц Ӏад Ӏийна, делой а, килса а белхалой лерам беш. Оцу кӀентан хӀун гӀуллакх ду тхан гӀуллакхаш юкъаэрта? Килсан белхалой шайна йогӀург, шайн делошна йогӀург юхаерзор йолуш бу. Мила ву килсан белхалошна бакъо елларг, шайна йогӀу яа хӀума юуш, делошна йогӀург шайн кара ерзош? ХӀунда бу хьо, хьан накъостий берстина этӀа бохкуш, кхиболу гӀалин белхалой гӀийла а болуш? ХӀунда бу? Ай, эла ПутӀифар! Тхо а, кхиболу нах цхьана тӀегӀан тӀе бохку ахь? Тхо Аммон чу хӀиттинарш ма ду, Мисар делой дела волчу. ГӀали чохь болу белхалой оцу Аммон гӀуллакх деш, цуьнан чу хӀиттина лайш бу. Башхало хӀун ю хьуна аьлча, гӀалин белхалой чӀогӀа къахьоьгуш, ницкъ хуьлуш бу уьш реза бан гӀерташ. Ткъа килсан белхалой церан новкъахь цуьрриг къахьоьгуш бац. Амма уьш мукъа бу юучу хӀуманна а, барста а. Ас хӀара гӀуллакх Алхмаугана тӀекхачор ду. Амон килс мозгӀарех воккха волчу мозгӀаре. Юзарсиф меттиг вай ларйийр ю. Амма и бахьана долуш килсан белхалойн дог дохо а мегар дац. Юзарсиф дуьхьа дац иза. Мисар пачхьалкхехь болчарна Амон килс белхалошна юкъахь хийро йолу масийтта шо хан ю. Килс белхалой сутара хиларна, церан лаамашла ницкъ бац сан, сан эла. Сан гӀуллакх дац цуьнца. Цхьа хӀума ду, килсан луучу сибатехь ас Юзарсиф кхиор ву. Цунах Амон тӀаьхьаволчарех цхьаъ вийр ву. МостагӀа хир вац и цунна. Декъала хуьлда Амон килс чуьра сийлахь мозгӀар, лераме Алхмау. Схьадийцалахь хьовха, со ладугӀуш ву. Суна доккха сий ду хьуна хьалха нисвалар. Суна къинтӀера валалахь. Путифар-гӀалин килс чохь со белхало варна а. ХӀунда? ХӀун хилла аьлла хета хьуна? Путифар-гӀали чохь Амон дуьхьал буьйлурш хаабелла. Цуьнан белхалой сийсаз беш, охьатаьӀош бу. Уьш массо а ваьлла дуьхьал. Къаьсттина Путифар ву царна хьалха ваьлла, шен кӀезиг долчу тешарца. Ахь сан хаттарна жоп ца делла? Хилларг хӀун ду? Цхьа жуьгтийн кӀант ву-кх Юзарсиф цӀе йолуш. Иза Аммона а, цуьнан белхалошна а дуьхьал ву. Цо массо а ваьккхина вайна дуьхьал. Белхалошна чу хӀиттинчу нахана хьалха вайх кхаьрдаш ву иза. Со оцу Путифар-гӀали чу кхин гӀур вац. Оцу жимачу кӀантах кхеравелла ветталуш ву хьо. Хьуна-м иза, Амин-Хьавтиба кӀант Путифар, оцу килсан мостагӀий хета, суна дагадеана а дац оцу жимачу беран хьоьга дуьхьало ялур яц аьлла. И кӀант хилла ма ца Ӏа, иза-м. Асац! Тоьар ду! Оцу гӀали чуьра дӀавалахь мегар дац хьуна. Цара хьо араваккхалц. Вало гӀали чу юхаво. Тхуна хьо дукха чӀогӀа хьашт ву оцу Путифар-гӀали чохь. Тхо Мисар шахьара паччахь Амин-Хьавтибан кӀант дӀаваккха кечам беш ду. Ткъа тхан цхьа килс белхалошх воккхаверг, жуьгти волчу цхьана кӀантана дуьхьало ян ца луш ву. Ша оцу гӀали чуьра вадавала бохуш. ДӀавало! ДӀавало! Делахь, и-м декъа малик ма ду. И мичара ваьлла царна? Дуьло шайн гӀуллакх де. Даар дукха хаза кечдина ду. Юзарсиф, ахь айхьа кечдина дуй хӀара? Сиеминера Ӏамийна ас. Юзарсиф чӀогӀа хьекъал долуш кӀант ву. Хууш ду цо Ӏамийнарг кӀорге хилар. Со хӀокху кечдинчу даро чӀогӀа мацвина. Соьга сайга дийнна цхьа пийла яа лур ю аьлла хета суна. Баркалла хьуна, Юзарсиф. Юзарсиф, хьуна дийцарш дуьйцу жайнаш деша гӀур дарий? Дара, аса сан дегара ма Ӏамийна дийцарш дийца. И дика ду. Ахь суна доьшур ду оцу жайнаш чуьра дийцарш. Дийцарш? Потифар наб ца кхеташ хуьлу наггахь, шена цхьаммо дийцар дуьйцуш ладугӀуш бен. ХӀора буса юх-юха дуьйцуш долу и дийцарш ца деза суна. Ахьа жоп ма ца дели суна, Юзарсиф. Баьхк ма биллахь, сийлахь верг. И доьшуш волчух хӀун хилла? Цуфарий? Ас цуьнга кхин гӀуллакх лур ду. Соьга надилла хӀаве метта болх бе аьлла ахь. Цуфар болх бохо ца лаьара суна. Ас эла Потифаре цхьа гӀуллакх ала мегар дарий? Суна хьо цуьнан дог кӀеда-мерза хиларна я важа дика хиларна везаш ма вац. Хьо соьга Цуфар надилла хӀави лаккхарчу дарже хьалаайа ала лууш ву. ХӀан, аса-м и шиъ шаьшшиъ балхахь Ӏадуьту бара. Суна цхьанне ца там бан, кху гӀали чохь синтем бохо ца лаара. Са ма гатделахь, со ХӀунифарах дог йоху ву, Цуфар надилла хӀави кхин а лаккхарчу метте балха хӀотторг хиларна. Хьо тахана дуьйна дӀа жайничоьнан тешаме, уьш доьшуш верг хир ву. ТӀехула хьаьжча, Потифар Юзарсиф суна веллачух тера дара. Бакъдерг аьлча, хӀинца цо шена ма-хетта лелош ву иза. Нагахь хьо реза яцахь, Юзарсиф оцу балхех цхьа а болх бийр бац хьуна. Со-м забарш еш яра, аса-м кхин хӀумма ца бахара. Юзарсифа хьуна луург дийр ду кху шахьарахь. Хьо цунна баркалла бохуш хила везаш ву хьуна даима. Цо хьох йина комаьршалла йицъян мегар дац, иштта дуй? Со хам беш, муьтӀахь волуш хир ву сайн Дела волчу АллахӀан хьалха. Схьавола соьца. ХӀара чӀогӀа мехала жайничоь ю. Дукха хала вовшахтоьхна а ю. ХӀокху чохь мел долу жайнаш ас дешна, аьлча а, Цуфарс дешна суна уьш. Муьлха тептар деша ас хьуна, Потифар? Тховса хӀокху тептар тӀера дешахь суна. Цо Мисарна тӀейогӀучу заманахь хиндерг дуьйцу. Яздинарг хӀун ала гӀерташ ву-м ца хаьа суна, амма цу чохь яздинчо ойлане вуьгу со. Мисран пачхьалкх даим лаьттар яц. Цо деш долу зулам даим хир дац. Цхьа де догӀур ду, цу чохь массо а хӀума нийса вукъа агӀор доьрзуш. Вехаш верг, мисканиг цхьатерра хир ву. ХӀара хийцам и цхьа паччахь дӀаваьккхинчул тӀаьхьа хир бу. Цул тӀаьхьа чуйиттина шен элийн метта хилла дӀахӀуьттур бу. Амун-Далла лолалла дийр дац наха, дӀатосур ву иза. Кхин нах куьйгаллехь хир бу. Амун-Делал дикачу Далла лолалла дийр ду цара. Со цунах теша хьуна. Юзарсиф, уьш хила гена дац хьуна. И муха хир ду-м ца хаьа суна. И хууш вац со. Хьо стенна ойла еш ву, Юзарсиф? Суна хаьа и муха хир ду. И хир ма дац хьуна стигалара ваийтина цхьа геланча волуш бен. И цӀена Далла гергара вогӀур ву. Цуьнан цхьанна бен ницкъ кхочур бац зуламхойн Ӏедал дӀадаккха. Амун юьхьӀаьржа хӀоттош, иштта ша делой бу бохурш юьхьӀаьржа хӀоттош. Дера яц, суна и хууш хилар цхьа а шеко яц хьуна. Хьо-м тхуна моьттучул везий, сийлахь ву, Юзарсиф. Ахь мичара Ӏамийна и дешнаш? Соьгахь цхьа а шеко яц хьо Амун-Далла дуьхьал хилар. Цунна ахь лолалла ца дар, сужуд ца дар-м дуьйцур дацара вай. Амун ша тӀулгах йина хӀуьппалг хилар бен кхин хӀума а яц. Хьекъале ма дац адамо тӀулгаца мостагӀа лацар. Хьажахь, ладогӀахь! ХӀара-м шена Амун мостагӀа лацар дезаш вац, цунна лолалла дар-м дуьйцур дацара. Оцу мозгӀарна вайшиъ шен Делах кхардар дӀахезча, масех легаш Ӏовдур дара цо сан. Варийлахь, хьо вала а волуш, хьайн дагахь дерг цхьанна а гучу ма даккхалахь. Зулайхех къаьсттина ларлуш хилалахь. И гуттаре а Амун тӀера ю хьуна. Лармениг, суна цхьа хӀума хаа лаьара, нагахь ахь пурба делча, хьо хьан лолалла деш ву? ДӀаяханчу заманахь Амунна лолалла деш вара со. Амма хӀинца хууш вац со. И цхьаьнге ма дийцалахь. Суна чӀогӀа ца беза Амунан килса белхалой, бӀаьрг бахка ца беза суна уьш. Уьш хӀунда ца беза аьлла хатта мегар дарий? Килса тхьамданаш эхь ца хеташ шайна луург бен деш бац. Шайна оьшург бен ца до цара. Къоман дуьхьа до бохуш. Дика ду, Эт, и тоьар ду. ДӀавало хьайн садаӀа. Везан Дела, ас доьху хьоьга, сан массо а накъосташна дика дехьа. Везан Дела, ахьа нисвехьа Путифар а, цуьнан хӀусамнана Зулайха а. Минисабур, Унифар, массо а нисвехьа. Везан Дела, сан ненан Рахьилан са паргӀатдаккхахь. Везан Дела, ас доьху хьоьга, сан ден Якъубан собар ло. Хьайн вежаршна гена ма валалахь. Хьо дика ларлуш хилалахь, сан кӀант. ХӀара коч схьа а эций, тӀеюха. Сох къастар цуьнан чӀогӀа хала дуй хаьара суна. Веза АллахӀ, ахь цунна гӀо дехьа, со вицво. Делера салам-маршалла хуьйла Юсуп-пайхамарна. Салам-маршалла хуьйла хьуна, бакъволу геланча, хьо хӀун дохьуш веана? Хьо хӀун деш ву, Юсуп? Со сайн дега Якъубе кехат яздеш ву. Эла Путифарера кехат дӀадахьийта аьлла деха воллу со. И цхьа жима паргӀатваккха. ХӀан-хӀа, Юсуп, хӀинца хан хилла яц. Хьуна а, хьан дена а иштта дӀасакъаьстина, собар дар тӀехь ма ду. И стенна ду хаалахьара суна. Бахьанаш дукха ду. Царех цхьа бахьана хьан вежарий бу. Юсуп, цхьа хӀума алахь соьга, хьайн вежаршна вон болх хилийта луур дарий хьуна хьайгара? Жоп лохьа суна. Сан дена хиъча цара суна динарг, цо царна массарна а неӀалт эр ду. Сан дас аьлла долу неӀалт дукха хан ялале кхочуш хир ду. ХӀан-хӀа. ХӀан-хӀа. Сан вежаршна суна хӀума хилийта ца лаьа. Юзарсиф ца хиллехь, ши шу аренашка ялта лело хьажийна хир вара, я кхин гена хьажийна хила а там бара, тӀулгаш даха. Селхана сийлахьчу Путифара Юзарсиф бохург дина соьга элира ши шу шайна луучу балха хьажаве аьлла. ХӀинца ас хоьтту шуьга, хӀун болх бийр бара аша? Тхуна-м ца хаьа, тхо реза ду-кх ахь бохучунна. Хьо стоьла тӀехь яа хӀума муха ю хьожуш тӀехӀоьттинарг хир ву. Ткъа хьуна тӀедуьллу ас Путифарна а, Зулайхана а юучун кечам баран гӀуллакх. Хьо дика дешархо ву, Юзарсиф метта хир ву хьо, юучу хӀуманна дакъош доькъуш тӀехьожуш. Реза вуй ши шиъ? Доккха баркалла, лерам бу хьуна. Юзарсифана догӀу и баркалла. Шаьш-м дендерг хаийталаш соьга. Хьо таханчул тӀаьхьа юургечу гӀур вац. Ахь дийриг Суфарс, Хьафис дийр ду. Вало. Рахьил, Сан хьомениг. Сан дог доьхна. Дог доьхна хьуна. Сан берех суна мостагӀий хилла. Шайга беллачу тешаман ямарт хили уьш. Со хьайна ямарт хилча санна-м ца хета хьуна. Сан ницкъ ца кхечи. Сан ницкъ ца кхечи, Юсуп дика Ӏалашван. Суна эхь хета, Рахьил. Хьох ма эхь хета суна. Суна билгал ма-хилла бара со и вийна ца хилар. ХӀетахь дуьйна суна цуьнан вежарша вийна и хилар чӀагӀ ма делла. Муха хиллехь а. Хьо хьоьжуш Ӏаш ю-кх лакхарчу Ӏаламера. И хӀинца стенгахь ву ма хаьа хьуна. Нагахь Юсуп веллехь, цхьа а шеко яц сан, и хьуна юххехь хир ву. Хьайн дог паргӀатдаккха, Юсупе валар кхаьчна дац хьуна хӀинца а. Салам-маршалла ду хьуна. Салам-маршалла хуьйла хьуна, Якъуб-пайхамар. Юсуп дийна ву хьуна. И велла бохург бакъ дац хьуна. Ахьа баккъалла бохий? Лаьтта букъа тӀехь цхьа а валар ца хуьлу хьуна, суна ца хууш. Беллачарна юккъехь хьайн Юсуп ма лехахь. Кхечу меттахь лаха ахь и, Якъуб. Хезирий хьуна, хьан ваша дийна ву боху. Сан кӀант Юсуп велла вац. Муьлхачу меттехь ву дийца йиш хир ярий хьан? Суна беллачаьргахь долу хьал бен ца хаьа. И мила вара? И бакъ волу геланча ву. Мулкалмавт ду-кх иза. Ӏизраил. Суна-м и Ӏизраил малик кхераме ду моттара. И массарна а ма дац кхераме, сан кӀант. Хезирий хьуна, Рахьил? Юсуп дийна ву боху, велла вац боху. Бехк ма биллахь, Рахьил. ДӀаваха хан тӀекхаьчна сан. Малх чубузале дӀаваха веза вай шиъ. Вало. Шу шинна цхьанне хаьий и шиъ стенгахь ву? Шеко йоцуш, и шиъ Рахьил зиярт долчохь ву. Елла йолу Рахьил дукха еза цаьршинна, дийна болчу вайн нанойл а. ХӀинца хьулдина Ӏадохкуш ду-кх шу шаьш шайн вешина динарг. Оха бакъдерг дийцина-кх хьуна. Тхаьш дийцинарг юха а дийций хьуна? И хьулдинарг гучудолу де хӀинца деана дац. Сан кӀант Юсуп барзо виъна вац я велла а вац. Со шуна къинтӀера вер ма вац, аша тоба дичи бен, бакъдерг дийцичи бен. Шу шиъ стенга ваханера? Сан нана йолчу зияртехь дара тхо. Цигахь хиира тхуна, сан ваша Юсуп велла ца хилий. Хьан нанас Рахьилас дийцира хьуна хьан ваша велла ца хилар? ХӀан-хӀа, цхьана къонахчо дийцира, кӀай о боьхна а волуш. Дас и мулкалмавт ду бахара. И-м дикка галваьлла. Аренашка а вахана мохь хьоькхуш лелаш ма вуй. Шу ду и галделларш, шу ду харц луьйш, ас массарна а дӀадоькъур ду шуна. ХӀей! ДӀавало, Бенямин! Дас, вашас бакъдерг бен ма ца дуьйцура. Цаьрга бакъдерг дийца хӀунда ца лаьа шуна? Вай Юсупана динарг, вай йинчу ойланах цхьа а хӀума ма ца нисделла. Со тешаш вац хӀокху балхах. Ма боккха мах беллера вай Юсуп вен вийна. Дада хӀинца а вайна тӀевоьрзуш вац. Юсуп дӀаваьлла, Бенямин цуьнан метта дӀахӀоьттина. Вайна-м вайн да вайна тӀевоьрзур ву моьттура. Ас шуьга шу дохкодевр ду ца элира, аша Юсуп Якъуб дӀасакъасточу хенахь? Дика ду. ХӀинца вай Деле тоба дан хан ца хилла? Хан дӀаяьлла. Юсуп вайга хӀинца юхаверзалур вац. Вай гӀуллакх гучудалахь, да оьгӀазгӀур ву вайна. КанӀанехь мел верг оьгӀазгӀур ву вайна. Нахана хаахь вай вешан вешин Юсупана динарг, КанӀанехь Ӏайш хир яц вай цкъа а. Вай даржор ду, и хийра ву, вайна тӀевеана ву бохуш. И вай делошна дуьхьал ву алалаш. ХӀуъа дина цхьа хӀума дан кечам бан беза вай, Юзарсиф пачхьалкхера эккхо. Жа даржор бен кхин хӀума гина воцчу оцу кӀантана мичара хаьа Путифаран Ӏедалехь долу гӀуллакхаш листа? Шеко яц, жен цӀокан тӀехь кхиъна волу цу кӀанта дукха ца Ӏаш, шен тӀорказаш атлас кӀадинах дузаг хиларх. Оцу гӀали чохь болчаьрга ларло ала деза. Цаьрга дӀахаийта деза Юзарсиф бахьана долуш шайна кхана хиндерг. Цунна вай пачхьалкхехь меттиг бац. Сан эла, суна сийсара буьйсанна Юзарсиф гира цхьана кхечу деле кхойкхуш. Цуьнца къамеле а вуьйлуш, цунна хьалха цхьа а хӀуьппалг яцара. И стигал а вирзина къамел деш вара. Дика ду хӀета, мегар ду тӀаккха. Суна и буьйсанна гайта ахь, со хьожур яра цуьнга. Дера гойтур ву, сан эла. Со цецъяьхнарг хӀун дара хьуна аьлча, и ша-шен къамел деш вара, жине хьовкхаьчча санна. ГӀали чохь мел верг цунах тешаш ву, хьо цунна жине хьовкхетта бохуш. ХӀай воллург, хьо хӀун деш ву цигахь? Якъаелла буц дӀайоккхуш вара со-м. ХӀокхара зезагаша дакъадо буххех дӀа ца яьккхича. ХӀара меттиг чӀогӀа ирча йоккху. Тоьар ду. Хьайн болх бе вали, дӀагӀо. Юзарсиф! Юзарсиф! Со веана, хьо стенгахь ву? ХӀун хилла? Хьо хӀун лууш ву? И шиъ хьуна тӀаьхьа ладогӀа йолуш ю хьуна тховса. Мила ю и шиъ? Калимама, Зулайха а ю, суна хезна цаьршимма и дуьйцуш, хьо кхечу Далла лолалла деш ву моьттуш ю и шиъ, вай Дела вита а витина. МозгӀар а ву хьуна иштта массо а дуьхьал ваккха гӀерташ. Ас кхин а дуккха а дуьйцур ду хьуна. ДӀавоьду со. И якъаелла буц хӀунда яьккхина? Хьо бахьана долуш яьккхина-кх. Со бахьана долуш? Сан даьхни ма дац. Ас хӀун дийр ду цунах? ХӀан-хӀа. Хьо бахьана долуш яккха дийзира-кх сан иза. Юха ма эллехьа. Дитахьа, Ӏад. Со вац айса и хӀунда яьккхина хууш. Хастам бу хьуна, везан Дела, сан моттаргӀанехь ларвеш ахьа бинчу къинхетам. Везан Дела, со гӀорасиз ву хьуна. Хьан къинхетам бацахьара, со хӀаллакьхир вара хьуна, цхьа а шеко йоцуш. Хууш яц со. Иза буьйса юккъе яханчу хенахь шен Далла лолалла дан волла те? Дала Ӏалашвойла хьо. Баркалла хьуна. Схьагарехь, и цӀа вогӀу ларван цхьа тоьла ян гӀерташ ву моьтту суна хьо кхузахь. Оцу берашна юххехь Ӏалуш вац со. Кхузахь Ӏан воллу со, со дийна мел ву, Юсуп вогӀу ларвеш. Хьо хӀунда Ӏан хьоьжуш? Кхин дӀаваха ца лаьа хьуна? Со цуьнга хьоьжуш Ӏийр ву, сайн кӀант цӀа вогӀу де тӀекхаччалц. И цӀа валлалц хӀокху тоьли чохь Ӏийр ву со. И араваьлла дӀаваханчу некъа тӀаьхьа а хьоьжуш Ӏийр ву со кхузахь. Ахь са ца доӀа. Еа хӀума юа хан ма хилла вайна. Мегар ду, со дӀавогӀу. Бенямин, схьаво, сан кӀант. Хьуна Юзарсиф Дела цхьаъ веш, цунна лолалла деш ву аьлла ца хета? ХӀан-хӀа, суна и аьлла ца хета. Суна-м и цхьаъ хилла волчу Далла лолалла деш, шен дагахь Мисар делошца мостагӀалла лелош ву аьлла хета. Оцу кӀантана муха хаьа цхьаъ хилла волу Дела ву-вац? Вай цунна дега тешамаш тӀехь болх бийр бу. И Ӏамор ву. Хьо ю, со ву. Вай шиъ доцург цхьа а вац. Хьанна лолалла дан деза, хьенах теша веза я ца веза билгалдеш верг. Вай делах Амунах лаций дийцахь цунна. Килсе хьажа хӀотта вахарх лаций, хьайца вигахь и Амунах муха теша веза а хоуьйтуш. Мисаран дега тешамаш цунна бовза а бовзуьйтуш. Юзарсиф кечвей, суна тӀе вала ве. ДӀасахьавоьду гӀан кечде ала. Шахьарна го таса лаьа суна. Эла Зулайхан дӀасаеха гӀант кечде. Иштта кечлой хаза хила хьо даима а. Ма мерза а, ма къегина а ву хьо тахана. Хьайн хенара болчаьрга хьаьжча, сиха кхуьуш ву хьо. Нийса ца боху ас, Хьонифер? Юзарсиф 11 шо ду аьлча, со-м ца теша. Тахана Амун делан килс хьуна йовзийта, хьо хьажа хӀоттавала лаьа суна. Реза вуй хьо? Суна чӀогӀа хазахетар дара Мисран бахархойн Ӏадаташ сайна довзийча. ТӀаккха вало соьца. Зулайхан Юзарсиф дукха веза, шен баккъал кӀант волуш санна, тӀелаьцна санна ца хета цунна иза. Къамел Ӏаддите, хьайн болх бехьа. Юзарсиф, схьавало, охьахаа кхуза. Со тӀе а ца хууш, гӀаш ван ца мега? ХӀунда? ХӀара дӀасавоьду гӀант ца деза хьуна, я кхин бахьана ду? Суна нехан кочахь хиъна гихь ван ца лаьа. Зулайхас хьайга бохург де. ДӀадуьйлало. Малхбузе цигахь ю. Иза беллачеран Ӏалам ду. Оха тхайн беллачеран декъий дакъадо молханаш тухий. Малхбузехьа дӀабухку оха уьш. Тамашийна дуьне ду и. Оха тхайн беллачаьрца церан бедарш, яа хӀума, маларш дӀадухку. Беллачул тӀаьхьа цаьрга царех марзо эцийта. Иштта цуьнан цхьаболу лайш дӀабухку, цунна лууш дерг цаьрга кхочушдайта. Ахь схьадийцарехь, дегӀ дахкаделлачул тӀаьхьа шена тӀеюха а, хӀума яа а ницкъ кхочуш хир ду-кх? Со хууш яра ахь сайга и хаттар дийр дуй. Адаман дегӀ кхечу Ӏаламехь дахкалуш ду, нагахь цунна молханаш а тоьхна кеч ца дича. Оцу молханаша веллачун дегӀ лардо. Син аьтто хуьлу юханехьа дегӀа чу даа. ТӀаккха и са юха чу ма-деанехь, и дегӀ юханехьа денло, иштта пайда оьцу цо шеца дӀа мел йоьллинчу хӀуманах. Чу са деана долу и дегӀ, и каш аьхка а аьхкина, юханехьа хьала хӀунда ца доккху? Дуьнен чохь Ӏазапехь воцуш хилар гӀоле ма ду иза бедарел, яамнел. И-м ца хаьа суна. Мегар долуш хӀума хила мега. Вай кхузахь иштта деха лаьттар долуш делахь, цаьргара дӀасавоьду гӀант охьадилла алахь, уьш кӀад ма белла. ХӀан-хӀа, вай хӀинца дӀагӀур ду. Ахь са ма гатде царна, уьш марзбелла бу. Килс йолчхьа гӀо.